Өтө күнүнэн Петр Петрович Юмшанов аатынан детскай спортивнай оскуолаҕа бу хамаанданан уонна биирдиилээн кыайар иһин Эрчимэн Бэргэн хапсаайга улахан аастаах оҕолорго күрэҕэ буола турар. Бу күрэхтэһии сүрүн судьуйата Вячеслав Данилов саҥарар гына турабын. Оттон бу бүгүҥҥү күрэхтэһиибитигэр биир күннээх буолар. Бу Дина даатата үрбэ үс сүбэ сыла турбута пыллаана бу бүтүн Россия үрдүнэн биллэр биричиинэнэн көспүтэ. Бу үрбэ алта сыһыылаҕа буола турар. Биир күнүнэн түмүктүөхпүт. Бу күрэххэ алта ыйааһынтан алта ыйааһыҥҥа кыайыылаахтары баһарыахпыт уонна бүтэһигэр аардаххан аатын абсолютнай буолуоҕа. Онтон абсолютнай кыайыылаахха абсолютнай кыайыылаахха бу Нам улууһун хапсаайга федерациятын президенэ Андрей Алексеевич Кузьмин туруорбут сүрбэ тыһыынчатын тутуоҕа илиитигэр бу аардахтан кыайыылааҕа. Онон бу күрэхпитигэр былаанна уолсуйаттан уон хамаанда кэлбититтэн 139 баар ыраах улуустартан оттон Өймөкөөнтөн бааллар, Өймөкөөннөр бааллар уонна бу Бэхаяннар кэллилэр. Онон бу чугас сытар улуустарбыт бары бааллар диэххэ сөп. Таһаам ыраахтар Сунтаардар, Сунтаар эрэ хамаандата кэлбэтэ. Вот, онон бу бүгүн киэһэ уонна команданан кимнээх кыайыылаах-хотуулаах буолалларын билиэхпит.